kaisa kok sai khna muchungo je chwng tini chini kaisa Christian pal tini pun khelangmani tongo, a pun khelangmo chwng jitikha, chwng nokno phunuknai a video chwng je pun rok romwi tei salai rok je photo bolaima rokno phunuknai ta. Hwnkhe tini din ni kok cricket thwngkha, phungo bachakha, tarpore phaini kok cricket thwngkha. Hwnkhe pun khela, pun khela tongmani pun khela jitiwi chwng paikha. Paimani pore eko tak sario guri tongo. Puila o mane phungo bacha phuru ang video khainani uansuk hai phano khaimaliya, tabuk sario khlaikha. Hwnkhe tari sari khaimani omno ang tak phunuknai. Naitongdi ani channel. Jate walaiya tei o khelano numur khe nai. Khena bagwi ya kai elakar bai elaka, kami kami khlai. Khela tang nai di bo tang khana musa khela nai. Khela nai musa. Team to iko paine hini han bai sogoi tong kang ke nang bo hai ma tong. Ang to pun bahan masuk tong kya. Tabuk ta. Girim se mas tong kya. Tong nan ko. Khela bai ma tong. Bai sogoi bai. Hwnkhe nai di tini oro chini para o pun khela tongo, pun khela chwng nokno phunuknai, update tongo na nai tongdi chini o pun khela no. Paikha! Pun, pun, pun! Paikha, paikha, paikha! Pai, baji, baji, baji! Paikha! Baji de, baji, baji! Baji de! Paikha! Paikha, paikha! Nwng o khela pai bai ma tokha. Are kha, tini captain ni belai kha, kha tong kha. Ek gola tin nangma bagwi. Belai kha. Team pai hanoi. Paikha. Champion. Bowling onek marke thakaise. Baje, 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 baje. Baje, baje, baje. Lagao, lagao. O punno nugwi ang belai khe dukhu nangkha. Champion ni bagwi yao khoro baje. Kaisa sari gurte gurte kaisa modify khaijak chini para o kaisa nainai di modify khaijak no bom hai wngjak. Ano ta phunuknai eko nainai di. Nainai di obo modify khaijak bom hai wngtongkha obo hai no obo nukha khe joto no. Chalok, chalok, chalok gre. Ha? 3000 o kisa. Rest kisa lagi.